tso, hnub no ces mus los saib tsev lawm. Txhob txham txham, noj mov pheej txham los ne qab dhau. Me Iab koj nyob twg? Lam noj, noj mov qhuav na. Ntev ntev no 20 xyoo no, tus tom no ces yog Thaiv na, ntawm no ntshe kuv muab ua dab laug. Yog Tais Xyooj Pov tus zeb thiab nyab zeb nkawd, Qig thiab tus hnav tsho liab ces nyob hauv. Noj zaub mov phem phem xwb tsis muaj tsis noj. Noj lam noj, noj kom tsau nej na. Qig noj kom tsau. Nyab zeb nej na ntxhais. Tsis noj. Sib ncaim ntev kawg na, sib ncaim ntshe yuav muaj 20 lub xyoo no, ces lawv ho tuaj noj dab txauj muas tus ntxhais thiab tus vauv tshoob no, cov dab laug thiab cov nyab no thiaj li tuaj peb thiaj sib pom. Cov no lawv nyob Loob Xas na, ob tug dab laug sab tom no, tus nyob nram hauv paus rooj, tus hnav lub tsho mab ntes sab pem no ces yog dab laug lawm. Tus nyob tom no ces yog dab thaiv, ho tus nyob sab pem no ces thaum ub mas peb muab nws hu ua dab eb no xwb, tab sis nim no lawv muab hu zeb no lawm. Ces no nws tus nyab yog tus zaum npuab nws no, ho tus sab laug sab tod ces yog vauv lawm na. Nws ntev kawg cov dab laug no mas thaum ub peb yeej kawm ntawv ua ke tab sis nim sib ncaim tau muaj 20 lub xyoo no, hnub no mam li tau sib pom ces nyias nim los laus nyias tag li na. Muab thaij lwm hnub peb thiaj tau saib ua ke os. Nim sib ncaim puag thaum yus tseem hluas hluas nim no sib ntsib, nyias nim laus nyias tag, ib tug twb tsis paub ib tug li lawm. Muab thaij tso rau hauv no, lwm hnub yus laus dua qhov no los yus thiaj tau saib os. Ntev tshaj plaws li, yog tsis muaj tej tshoob tej kos, tsis muaj tej tub tej ntxhais tej vauv no ces ntshe twb tsis tau tuaj sib ntsib li no thiab na. Muab yees li no rau peb tau saib ua ke os. Es tshuav neb niag mab neb tsis hais mov noj na? Tsis kam noj. Ua yog. Niam cwj kuv na, kuv dab laug na. Es thaum es noj nws tshoob koj tsis tuaj los? Koj tsis tuaj, koj tsis paub ntag. Os, es tab xeeb puab twb tuaj ne. Noj Txooj Muas tus tub tus nyab tshoob na. Tsis yog, thaum ntawd yog tuaj noj xwb puab tsis has, nws tuaj phij cuam puab hu lawm. Lag has xwb. Pov ntawm lub niag txee sab tim ko ib pliag mam li ntse. Tab sis tso ntawm ko kuv yuav niag ntxhais mam ntse los lawm. Lawv noj mov tas lawv rov qab mus ntawm dab Txooj Muas lawm na. Ntshe npog no los nag ntag os. Cua hlob hlob li. Sov dhau los ne. Pais me los. Pum qab lawm, lwm hnub tuaj no ces lug saib kuv lawm. Pum ces lug saib peb os. Puas yog mas? Ces pais pig kig lug na. Hnub no lawv yuav mus tsev no ces kuv no ho npaj tau ib pob niag mov qhuav li no tuaj rau kuv cov dab laug thiab cov ntxhais thiab cov vauv no lawv yuav mus tsev nawb. Tus tuaj nrog kuv tham tham no ces yog dab Thaiv os. Tuaj saib yus ib zaug los twb tsis muaj ib qho dab tsi rau li ces lam ntim muaj ib pob niag mov qhuav li no rau kuv cov dab laug los yog cov nyab cov ntxhais cov vauv lawv yuav mus tsev na. Ua cas tsis thaij dhau Thaij paub zoo cas. Los pem thaij dua. Nqaij tes na. Tau. Nyob no, koj tseem mov peb na. Zoo kawg. Hello. 20 xyoo, ib ob peb. Muab tais tau, muab tais lawv yus kev li. Mas koj los tag laib mas xav cas li. Tau, tau. yawm txiv nrad, tus yawm txiv nrad. Tsis nws txiv no nws npaj tas. Peb yog liab puag liab yug cov me nyuam. Peb mas tuaj npaj ntawd tab sis mas twb tuaj txug tes nyob ntiav tsis tas li os. Peb pais thaum koj mus, ces ib yam kuv no yog pais no ces peb lug txug ces peb txawm pais ntawd. Peb pais ua si no. Peb pais txug, tsis nyob ko taw no tag. Peb mus txug ntawm Thaiv, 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 Thaiv no ua teb ntxwb ntxwb. Ntsuas koj ntsuas nws. Kuv muaj ib tug na. Ob hnub kuv seb kuv mam li xa tuaj rau koj. Yog kawg mas. Hnav haib, hnav khaub hlab khaub hlab. Nug niam hluas ib plab me nyuam twb so. Mov qhuav lam qab peb tsis kam peb tshaib plab. Noj ib tug mov qhuav peb hav tej tej. Mas pais me na. Kuv rov qab pais tsev, kuv pais ib pliag tau yog kuv pais, kuv tsis xav me na. Pais ib pliag tau. Tuaj tom peb pug. Pais me na, pais pais me kuv tuaj tuaj.